Noj qab nyob zoo ib tsoom phooj ywg Hmoob hmov tshua thoob plaws qab ntuj khwb, vam thiab cia siab tias nej sawv daws noj qab nyob zoo no na, kuv los kuv noj qab nyob zoo thiab. Hnub no yuav rov qab tuaj piav pem rau nej mloog. Kuv ho yuav tham txog qhov hais tias kev ua tau niam ua li cas no na, rau qhov ob hnub ntawm ib kuv twb tham txog kev ua tau txiv lawm. Ces hnub no kuv ho yuav tham txog sab niam, hais tias kev ua tau niam yog ua li cas, es luag thiaj nyiam yus, luag thiaj qhuas tias yus yog ib tug poj niam ua tau niam kawg no. Nej cov ntxhais tseem tsis tau mus ua nyab, lam mloog seb puas yuav pab tau nej. Ho cov niam tsev twb yeej yog niam tsev lawm los yog nyiam mloog kuj mloog, seb ua li nej niaj hnub no nej niaj hnub ua ne puas yog lawm. Yog tsis yog los ho hloov thiab, yog yog lawm los haj yam zoo na. Lo lus hais tias ua tau niam kawg no mas nws kuj txhais tau ob peb yam nyob rau hauv. Tej laus ces hais ncaj na, luag yeej nyiam thaum luag muaj tub muaj nyab, luag xav kom tau ib tug nyab los ua tau niam, los pab niam pog tsav lub neej, los yog kom tom ntej no nws ua tau ib tug niam tsev tsav nws lub neej rau nws tus txiv thiab nws tus kheej. Tiam sis kev ua tau niam no kom peb yuav tsum tau nkag siab. Yog koj yog ib tug poj niam, txhob to taub yuam kev na. Yog tias koj yog ib tug poj niam na, es koj heev heev tas zog, koj yeej tsis nyoo koj tus txiv, koj tsis nyoo leej twg, koj tsis nyiam leej twg hais koj, tsis nyiam leej twg qhia koj, koj tsis pub leej twg qhia koj, tsis pub leej twg hais koj, koj xav ua dab tsi ces koj ua kiag li lawm xwb. Koj yuav mus qhov twg koj mus kiag xwb, koj tsis tas yuav tau kev tso cai los ntawm koj tus txiv, koj tsis tas yuav tau kev pom zoo los ntawm leej twg, koj yeej ua kiag lawm xwb. Thaum koj yog ib tug neeg zoo li no, tej zaum koj yuav ntseeg koj tus kheej tias koj yog ib tug poj niam ua tau niam, vim rau qhov tias koj yeej muaj peev xwm, hauj lwm los koj muaj ua, nyiaj koj khwv tau, pluas noj pluas haus los koj txawj ua, me tub me nyuam los koj tu, vaj tsev los koj twb tu lawm thiab tej no. Koj yeej ua tau ntau yam zoo lawm, tiam sis tus cwj pwm yam ntxwv ntawm qhov uas koj ua heev heev, koj yog ib tug poj niam heev heev, koj mas ncauj ntsa zaj, tsis pub leej twg cheem koj, tsis pub leej twg hais koj, luag tej hais koj tsis nyiam, tiam sis koj hais mas koj yuav kom luag ua li koj hais. Koj tus txiv kiag los yeej cheem tsis tau koj, koj yeej tsis nab thwm koj tus txiv hais tias koj tus txiv yog ib tug txiv tsev los yog lub taub hau txiv, txij qab txij de los yog tus txiv, es yuav tau mloog seb luag hais li cas thiab, yuav tau fwm luag thiab. Koj yeej tsis xom cai txog tej no. Hais zoo tsis zoo los koj yeej luam ntiag, yam koj nyiam ces koj ua li lawm xwb. Tej zaum koj yog ib tug poj niam coj li no, ces koj yuav xav tias koj yog ib tug poj niam ua tau niam tshaj plaws. Tiam sis kuv qhia rau koj, yog koj yog ib tug poj niam koj coj li no, tsis muaj neeg nyiam koj, niam pog txiv yawg los tsis nyiam koj, koj tus txiv los yuav dhuav koj, vim rau qhov koj yog ib tug poj niam koj tseem heev tshaj nws niam lawm. Tus cwj pwm yam ntxwv coj li no mas, txawm koj yuav nquag, koj yuav khwv tau nyiaj tau txiaj, koj yuav paub qab tog hauv xauv npaum li cas los txiv neej Hmoob yeej tsis nyiam koj. Kuv tsis paub saib lwm haiv neeg cov txiv neej puas nyiam koj xwb los. Kuv ntseeg hais tias txiv neej no na, ces yeej tsis nyiam cov poj niam uas coj li ntawd feem coob na. Tus poj niam uas lawv nyiam es lawv qhuas tias ua tau niam kawg nkaus tus nyab no los yog tus niam tsev no, no mas yog tus poj niam uas nws paub kev paub cai, nws paub fwm nws tus txiv, paub fwm niam fwm txiv, fwm kwv fwm tij, paub fwm tej hlob cov yau, hais lus dab tsi xyuam xim hais, ua dab tsi ua tiag tiag, ua los ntawm lub siab dawb paug siab dawb huv, lub siab loj siab dav, tiam tau kwv tij neej tsa, tiam dab tiam qhua. Ua dab tsi nws sab laj rau nws tus txiv, nws tus txiv pom zoo hais tias ua mam ua, tus txiv hais tias tsis txhob ua qhov ntawm ko, qhov ntawm ko tsis zoo, ces nws yeej tsis ua. Nws yuav tsum muaj kev koom tes nrog tus txij nkawm tshwj xeeb tshaj yog nws tus txiv, vim nkawd ob leeg yog ob tug yuav tsum txiav txim siab ua ke txhua txhua yam nyob hauv lub cuab yim neej, tsis yog nws ib leeg, tsis yog tus txiv ib leeg. Tus txiv los nws yeej xav kom muaj kev koom tes sab laj nrog nws tib yam nkaus. tau kev tso cai kev pom zoo ntawm nws mas mus ua tib yam nkaus. Ces tus txiv los yeej xav tib yam li ntawd. Tus poj niam coj li no, nws paub siab paub qis paub tab, paub kev paub cai, siab loj siab dav, siab dawb siab zoo, lo lus muag, lo lus mos lo lus muag, hais lus tsis nthe lwj nthe liam, tsis lam tau lam cem, me tub me nyuam los tsis lam tau lam ntaus, tsis lam tau lam cem ua lwj ua liam. Tshwj xeeb tshaj tus txiv, tsis lam hais ib lo lus siab tus txiv. Tus txiv nws fwm zoo nkaus li nws lub taub hau. Tus poj niam los nws yeej xav kom tus txiv fwm nws zoo nkaus ib yam nkaus li tus txiv lub cev ntaj ntsug. Qhov no yog Vajtswv thiab Yawm Saub yeej qhia rau sawv daws meej meej li ntawd. Ces nws yeej paub qhov no. Tus poj niam coj tau li no, kev khwv noj khwv haus los nws txawj khwv, ua noj ua haus los txawj ua, vaj tse los tu du lug, me tub me nyuam los tu tau, pab tau kwv tau tij, tawm rooj tau rau sab nraud, mus fim ntiaj tog qaum pes nrog tus txiv, saib tus txiv rau lub sam xeeb, ua ib tug poj niam coj tus tus nyob tus tus mloog lus, tiam sis rau siab ntso khwv noj khwv haus. Tus poj niam no yog tus poj niam cov txiv neej ntshaw. Tus poj niam no yog tus poj niam tag zej tag zos, tag teb tag chaw ntshaw. Tus poj niam no thiaj yog tus poj niam ua tau niam. Luag zej luag zos luag teb luag chaw pom luag thiaj nyiam, luag thiaj ntshaw, luag thiaj qhuas. Tsis yog tus uas ncauj heev heev es cem thawv tha es zoo tsis zoo tsoo kiag thiab. Tos luag paub nws twb muab ua tas lawm los yog nws twb mus los lawm, nws twb muab ua puas tag lawm, nws twb muab ua ntsoog tag lawm, tiam sis nws yeej tsis pub leej twg hais, nws ua dab tsi nws tsis sab laj rau leej twg. Tshwj xeeb tshaj nws tus txiv, nws yeej tsis quav ntsej txog hais tias tus ntawd yog tus txiv. Tsis paub xyov ua cas nws ho nrog nws ho yuav thiab, ho nyob ua ke thiab. Tiam sis nws yeej ua nais tshaj, nws khoo tus txiv khoo tag nrho 98 neej, yuav tsum kom ua li nws xaj ua li nws hais. Nws yog tus huam nab, nws coj tus cwj pwm yam ntxwv zoo li ntawd. Tsis yog tus no na, tus no mas tsis yog tus poj niam uas ua tau niam es luag ntshaw, qhia rau nej li ntawd. Nej mam ho xav seb nej cov ua niam nej twb ua lawm, nej puas ua yog? Yog nej ua yog lawm haj yam zoo, yog tsis yog nej nyiam li qhov kuv hais no, hloov na, tsis hloov, guarantee rau nej, tom ntej no neej yuav tsis kawg, yuav tsis muaj neeg nrog luag ua. Yus yog ib tug poj niam, yus yuav tsum nco qab ntsoov hais tias yus lub zog yeej tsis npaum li tus txiv neej. Yus yeej txawj yeej ntse, tiam sis yus yog tus poj niam xwb. Tus poj niam ces hauv lub neej ces tus poj niam nws yog tus pab tus txiv ua kom lub neej zoo xwb. Nws tsis yog tus yuav ua kom tau lub neej, yuav coj lub neej ntawd kom zoo. Dua hais tias tsis muaj tus txiv los nws yeej ua tau, yeej ua tau kawg thiab los. Tiam sis hais ncaj yog koj yog ib tug poj niam, koj tsis muaj tus txiv ces zej zog ntiaj tog qaum pem yeej saib koj tsis tsim txiaj tsis rau nqi dab tsi ntau. Koj txawm yuav txawj mus hlub luag, txawj mus pab luag npaum ub npaum no los luag yeej tseem ntshai koj qees rau qhov koj yog ib tug poj niam tsis muaj txiv, tsam koj lam mus tsuj luag tej txiv ko taw. Mas yog li no kom peb yuav tsum paub txog tias ua ib tug poj niam yus yuav tsum fwm yus tus txiv, yus yuav tsum ua ib tug niam tsev zoo, ua tau niam rau sab zoo zoo, kom lub teb lub chaw lub zej lub zos ntshaw luag qhuas yus, mas yus thiaj yog ib tug niam tsev zoo, ib tug poj niam uas txawj ua niam, ua tau niam no na. Xaus li no, tham pem ntau lawm, tham mus tham los tham tej qub. Nyob zoo sawv daws, mam sib ntsib dua nawb.